Дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы ӕрыгон армионтӕ ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы техникумы студенттӕн сарӕзтой экскурсийы ӕфсӕддон хайады. Ныр ӕртыккӕгӕм аз ахӕм экскурситӕ иумӕйагӕй аразынц фӕндзай ӕстӕм ӕфсады 34-ӕм бригад ӕмӕ республикӕйы десантон хайад. Фӕсивӕдӕн радзырдтой ӕфсӕддонты цӕттӕдзинады тыххӕй, бирӕтӕн ма сӕ къухы бафтыд сӕрмагонд дзаумӕттӕй дӕр спайда кӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Анна Чаева ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ касти. Чызгӕн тынг ӕхсызгон у, ӕфсӕддон хайады экскурсийы кӕй архайдзӕн, уый. Ахуыр кӕны фарӕстӕм къласы. Ныр цыппӕрӕм аз ис ӕвзонг ӕфсӕддонты ӕмрӕнхъ. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕрыгӕттӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уарзой сӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ зоной сӕ бӕстӕйы хъӕбатырты. Мне было интересно узнать, как... Ӕз цымыдис дӕн, ӕфсӕддонтӕ сӕ бон куыд арвитынц, уымӕй. Цы фӕкусынц, сӕ сӕйрагдӕр хӕс цы у, Ӕз куыд базыдтон, афтӕмӕй уыдон ӕрмӕст сӕ штабы нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма концертты ӕмӕ алыхуызон мадзӕлтты. Базыдтон, контракты хуызы балцы чи фӕцӕуы, уыдоны тыххӕй дӕр. Экскурсийы ма архайынц Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндаджы колледжы студенттӕ дӕр. Ислам Магомедовыл цӕуы 18 азы. Ацы мадзалы фӕрцы йӕ бафӕндыд ӕфсадмӕ ацӕуын дӕр, йе ргом тынгдӕр аздӕхта, хӕцӕнгӕрзтӕ кӕм сты, уыцы бынатмӕ. Мах федтам, цавӕр хӕцӕнгарз ис не фсадмӕ, уый. Уӕдӕ ма нӕ уӕлӕ акодтам сӕрмагонд ӕфсӕддонты дзаумӕттӕ дӕр. Зӕгъӕм, мӕн фӕнды фистӕг денджызонты хайадмӕ бацӕуын. Ӕфсӕнвӕндаджы техникум куы фӕуон, уӕд ацӕудзынӕн ӕфсадмӕ. Лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн радзырдтой ӕфсӕддонты царды тыххӕй. Сӕрмагонд дӕсны ӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр сын бӕстонӕй бамбарын кодтой, ахуырдзауты акодтой хӕрӕндонмӕ дӕр. Уым та сын радзырдтой ӕфсӕддонты хойраджы тыххӕй, экскурсийы кӕронбӕттӕн та сын равдыстой хӕстон хӕцӕнгӕрзтӕ. На взвод оружие. Соответственно, чтобы не было несанкционированного выстрела. Поэтому все мероприятия проводятся, ставится на предохранитель, после этого уже магазин пристегивается, соответственно, к автомату. Ахӕм экскурситӕ аразынц фӕндзай стӕм ӕфсады 34-ӕм бригадӕйы управленийы къорд нӕ республикӕйы десантон хайадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ. Ӕппӕт ацы экскурситӕ аразынц уый тыххӕй, цӕмӕй ахуырдзаутӕн бамбарын кӕной, ӕфсад цы у, уый, стӕй лӕппуты цӕй тыххӕй хъӕуы, уый дӕр. Мы хотим вот это все показать. Мах фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд базоной ӕфсады уавӕрты тыххӕй. Службӕ алы ран дӕр иухуызон у. Ӕрмӕстдӕр дзы ис танчы, артиллерион, уӕлдӕфон-десантон, фистӕг-денджызон хайӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу аз службӕ кӕнын зын нӕу. Астӕуккаг ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн ахӕм экскурситӕ арӕзт цӕуынц ӕртыккаг аз. Кӕнынц сӕ алы хуыцаубон дӕр, октябры мӕйӕ апрелы онг. Къутӕрты Айдӕ Гаглойты Габриэла Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.